Lupa tuh, Bu. Ada yang lupa. Ada apaan sih? Tali pocongnya belum dibuka. Lah, lu bagaimana sih? Gimana ini? Duh, gimana ini? Ente bagaimana sih? Ini permasalahannya matinya bunuh diri. Gimana dong? Kalau Bang Sama tahu gimana? Bang, abang kapan sih mau ngelamar aku? Ditanyain tuh sama emak sama bapak. Gila tuh si Jamal. Pakai jimat apaan ya? Ribet, punya pacar satu dua nambah lagi. Ribet, jadi ribet, bikin gua bikin pusing terus-terusan. Kak, kenapa lu kayak kesetanan aja? Si Nonon, kenapa si Nonon?